Pues digan algo, gente. Hugo es foto. Hambre por la verga. Dile, todo verga, todo. ¿Tenedor? Aquí va otro. El mal está papeando con una hamburguesa. Por eso no me habla, güey. Valde. No conoce. A ver. Miren nomás, Valde dijo yo bien verga traigo mi hamburguesa de Burger King. O sea, no quiero comer. Que se chinguen todos los demás, yo no quiero mayonesa. Uno que está sopeando sándwich y está comiendo hamburguesa. Luego se la come aquí enfrente de todos, güey. A ver. ¿No están aquí? No, no están. Ah, los de la rata. ¿Ya está? Nada que ver. Faltan los de Están afuera comiendo. Sobre eso, ¿Qué dijo, güey? ¿Qué dijo? y se los va a comer. A ver, déjalo así. ¿Qué onda, güey? ¿Yo qué? No, cómetelos, güey. Si tienes hambre, güey, si no. Acá para tu amigo, dale uno también. Uno. Te vas a quedar como gandalla, no lo puedes comer. No lo puedes comer. ¿Qué se la come? Puedes dejar tu mochila ahí si quieres. Para que no te la roben. Desde que llevaste la mochila puesta. Bueno. Te comes dos sándwiches, yo me lo llevo. Dame un sándwich. Peto, Valde, Meme, Juan Carlos, Pedrito, Hay tres. Arnulfo, No, hombre, ¿qué pasó? Soul. Soul, Sorullo. Adad, Bruce, Mario, Davico, Lonche. Es el lonchero. Ah, Wendy, Wendy, se me olvidó. Carlos. ¿Cómo te llamas? Isaí. Oh. Están viendo la película de Millie. De Brawl, pendejo. De Brawl. Sí. Crack. Gracias por venir, güey. Igualmente. Y aquí todos extrañamos al oráculo. Te extrañamos, güey. ¿Por qué no viniste? ¿Cuánto se parece? ¿Cómo? ¿Cómo? Que se vaya a la verga. 23. Y ya nomás falta Soul y JC contra Meme y Adad, que ahorita están jugando, y el que gane de ellos va contra Iku y Kazu. Y de ellos el que gane se va a la final con Jordi y Davico. No lo había mencionado, pero pues otra vez. Solo que pasó que Jordi se tuvo que ir. Imagínense, a las 4:20 de la mañana sus papás le dijeron que se tenía que ir. Pero bueno, eso significa que mañana va a ser la final, lo más seguro, y aquí siguen jugando Adad, Soul, JC y Meme. ¡Prende la luz, güey! ¡Prende la luz! ¡Prende la luz! ¡Prende la luz! ¡Prende la luz! ¡Bolita! Creo que Pedrito los echó en su mochila en la caja. El mío es el que está boca arriba. Vamos a poner en mi Wii. ¿Es el de la izquierda? Es el de la derecha. Dile un pinche Pablo que se vaya. Bueno, pon al revés. Espero encontrar este lugar libre para dormirme. La final de Loser Bracket. Tienen sus caras de preocupación. Buena. No. Pues ahorita ya son las 5:20 de la madrugada y yo ya me cambié. No me había presentado y pues ya de una vez para que me vean, me conozcan los que no saben quién soy. Aquí estoy yo, me acabo de cambiar para ya dormirme porque mañana nos espera el siguiente torneo a las 12.
mayoría de la gente ya está dormida.